Makwelama tuteus os landrela John vulike tuteus os landrela John Mataunya ke go thusenyana mata. Ha o ding re gemeng so buti. Ete mata ba go tna ba go khasile so o kgodisha bokae. La o sinda ba go buti nda ba mno umuntu aqasile. Masokana acha nikhuluma ngani? Ngochacha. Lokuchacha. Ayimali ayikho ke. Yasokolisa lo nyaka. Nina kwa Omnye nomunye ke. Asonga simala khona izwakala mfo. zwakala. As long ithenga ibra ipheke. Batho ibra ipheke. Okay. Oy, nanginombere kwanyana mara ngana usimkhulu nje. Uthi ngabereke efana nale Ngochani ke lo. bereko lo ukuthi ngifuna ningigadini. Oh sikade sibe ngilava ya. Nibe ngilava. Ngibona ngathi ngikuthakathaka nangaphandle yikho qala nje. Hayi Ngithanda ngedust. Maria ibona into leyini. Uyiqalile mara qala Izomusila kwalethi. Boy. Utakhuma buti. Buti ufikela ngami ngisho buti. Buti uzela uzokuvakashela mina ngisho buti. Buti manje sekufika le qhegu buti. Buti ngisasaba ukuthi ukhanga buti. Hayi buti. Buti ngithi ngisaba ukuthi ukhanga. Buti sky jumpisha. Buti ngizokhohlwa buti. yazi ikhulumele ngicabanga ukuthi ngingayisolve niyithombe inkingami. Nakwazi la ngihlala khona nje. Uzongithola khona. Alijampa. Ngizongicatsha. Chuthi na two option. Engithi ngizongicatsha engithi ngingicatsha. Hayi ungaqasha umunye ngithi lapho. Bero kolo shawufuna. Wa akunakinga. Ngisesikenile ngokuthi. Listen kwami. Mina uyajampeni wena unemali ngikuwe wena. Ya. Knock. Yesa zokuphulela umnyango nje yesa. Usana baba nje. Buti. Jamani. Ngibutako. Bana. Usana natelela. Natelela. Ngeke ujika lokholani. Bari sawudo. Ngilungume nje. Sayilungile. Elungisile. Mbere kuthi ngicatshiwe. Mara ngangeni permanent. Khona uphathe isigidi? Khona uphathe isigidi? Perfect. Alright. Nize nikusasa. Nami ngikhona ukulungiselela ingidi zami. Ngizoninikeza. Iye. Manje sikhuluma ngamalini? Hayi. Khuluma into efanayo. Hawa uqiniso yi2. 2. Yeah, 2. Hawa ngithi 2. Ngithi 2 mina nayo. Hayi khulumeni imali. Kanti njani? Khulumeni imali njani? 2.1. 2.1. Mayihlangene komalini? 2.2. 4.2. 4.2. Alright. Hayi. Nami ngizocala ngendlini nami ukuthi ayitopha amasenta nyana ngoba yomkhalo wesh. Ubudisi, ubukhali. Vele kivekele or kunamalanga sibereka ngawo. Ngicabanga ukuyena ngizongena ngempela veke. Oh, Kanti khuyini reflexa? ngempela veke. Uyaziphela veke? Hayi. Ngempela veki phela. Oh, ngempela veke. Uyaziphela veke? Iye. Wazi wami umuntu bani? Ukhuluma isikhuwa ukhuluma. Mara manje ufuna ukuthini mothi ngirubani? Ufuna ukwazi umuntu bani? Ukhuluma isikhuwa, ukhuluma isiNdebele, ukhuluma iSepedi, ukhuluma isiTshangana, ukhuluma ini? Hawu mina ngibolela Xitsonga. Tsonga.
ikulungele siqoma uze nawe kuba ngibuza wena amna phela ngithi isanga lesi kade usichazeleko asibeke kumalangwethu zingena kumali take yayi ngiphazamisile nebesana khambani wenzani yabuya phela awa aze ngabona lichapha para le ntebe angayibona besanaba bazongonela Zuluya uzongilimaza nje mara ngenzeni imali anginayo ngihera amakata boys mara ngihamba benirabanyenye nabo ukuthi umroba isifiso Zulu malakhe nomzakhe nentombakhe ngizama zongonela singesami nye sabe bato ngunye Hey